Hello, welcome back to my YouTube channel, guys. Apni khan bi sob bhal ase koi kena hope kura ase. Ja kali ami khan bosti ponchi jaise. Dekhai dibo, dekhai dibo koi thakise, hoile bi olop tara tara howa pra ami khan pat ulai jaise. Etu pra dekha bole napara hoi jaise aha laga toh. Hoile bi bosti toh kinka ase, apni khan ke olop dekhai dibo de. Toh morom pra apni khan alag din te moi ke support kuri dia nishina aro aji bi enka support kuri dibi. Apni khan la support bishi lagi ase. Toh kotha bishi nokoi kena aro dekhai dibo de. Chalo guys, niche laga toh enika ase. View toh ekdum sundur ase de. Aro etu toh ami khan la ghor ase. Upor te toh enika, etu upor te ekdum sundur ase de. Aro tate cross dikhi ase na, tate tu view point banai kena ase de. Aro ekta tu yate phale bi banai kena ase koise. Etu tu piche te jai kena dekhai dibo. Duita bi jai kena dekhai dibo. Aro yate niche te bi enika ase. Last tate phale tu dekha bole naparibo. Piche te view point te jai kena dekhai dibo. Enika ase de, ami khan la bosti tu. Etu dikha tu Mokokchung dikhi ase. Mokokchung bi enika dikhe ami khan bosti tu. Aro etu tu ami khan NCRC church ase. Aro etu dangor wala tu council hall, ami khan bosti manu laga. Aro etu tu bell tower, uthi kena thaka tu na. View tu ekdum sundur ase de, guys. Apni khan bi time paise koile ahi kena visit kuri sabi. Ami khan la bosti tu Tijipami ase. Chalo guys, ami khan la ghor tu dekhai dibo. Enika ase. Etu tinta room. Aro etu chuka. Bitor te bi kinka kinka ase dekhai dibo. Chalo. Bitor te enika ase. Ami khan la bosti manu khan tu. Etu moi laga ama. Moi laga ama. Aro moi laga baba. Enika ase de. Aro enika ami khan tu enika thake. Bosti te na. Baba ama khan tu. Enika ase. Bahar te bi enika ase. Bahar te bi enika ase. Aro yate pra pani pura bosti te supply kure. Enika ase. Aro etu tu ami khan la gateway. Gateway tu enika pali ase. Ekdam mitha bi over mitha ase de etu tu. Ki misa kobo. Ekdam bhal ase. Aro kol khan bi enika bagan te pali thake. Chalo guys, ami khan etia tu tate view point te jai ase. Tate para ki ki dikhibo sob apni khan ke dikhai dibo. Sai thakibi de. Chalo guys, ami khan etia welcome gate te ase. Tejupami village, 100 years of Christianity. Eneka banai kena ase de. Aro etu tu I love Tejupami. Eneka ami khan 100 years of Christianity karne na eneka ase. Aro etu tu kunba najana khan Mokokchung kot jabo, etu rasta direction tu eneka di kena ase de. So, eneka ase. Aro ami khan tate jai kena dikhai dibo de. Chalo guys, koa nishina ami khan etia jaga punchi jaise. Dikhai dibo de, kineka ase. Ami khan ke dikhai dibo de. Side te thakibi. Chalo. Eneka ase de. Ami khan family loi kena ahi ase. Jaga bi eneka parking spot bi eneka bhal ase. Aro khuri khan bi eman dangor, ami khan reserve kura tu na, bosti manu khan para. Chalo, poila bosti manu khan, forefathers khan na, ami khan aha toh tai khan laga ghor, ghor laga eneka ase, hekh ase. Aro eneka ase, yate bi poila laga bosti, purana bosti. Eneka ase. Poila laga bosti ghor tu etia bi eneka ase tu. Ekdam asurit bi lage. Etu bohi ase. Tina opor te eneka. Etia tu eneka. Aiya. Etu kibi hai. Kibi hai. Aro etu tu ami khan la cardamom farm. Eneka ase. Ekdam sundor ase de, guys. Poila laga na ghor, ghor thaka laga jaga te eneka likhi di kena rakhi kena ase. Eneka ase de. Ekdam khuri te eneka likhi di kena na, naam khan likhi di kena eneka ase. Eneka ase de. Bosti te dun wala, dun wala koi tu akiniu. Eneka pura cross te eneka. So guys, ami khan aha tu etia ponchi jaise de view point tu. Tate ghor te dikhai thaka tu etu ase de. Etu para apni khan ke ki ki dikhibo sob dikhai dibo de guys. Ekdam excited ase. Chalo guys, ami khan etia view point te uthi kena dekhai dibo de. Aibe, chalo. Wow, ekdam moja. Aya. Ekdam sundor ase. Aya. Oi, bosti tu enika ase, oi. Enika. Last te thaka toh ground. Ground ase de, ami khan bosti manu khan la. Wow, view point pura full. Etu Mokokchung. Aya. Ekdam sundor ase de, guys. Aya, ekdam sundor ase. Ki misa kobo na, guys. Enika ase. Aya, eman sundor ase de. Aya, guys. Apni khan bi ahi kena Tijpam bosti te ahi kena enjoy kuribi de. Guys, aro ami khan ekta view point aro ekta olai ke dekhai dibole ja ase de. Apni khan ke dekhai dibo. Hai, iman ucha te uthi ase. Sas bi lobole napare kena. To ponchi kena dekhai dibo de, guys. Chalo guys, ami khan etia aro view point ekta dikhi loise de. Aro ekdam sundor ase. Aya, kiman bi. Oi, ekdam sundor oi. Oh, aya. Ami khan, chalo, ki ki dekhai dikhibo, apni khan ke dekhai dibo de. Opor te uthi kena dekhai dibo de, guys. Chalo, guys. Uthi kena dekhai dibo de. Aya. Ay, ay, ay. Step tu enika ase. Wow. Iman sundor oi. Hello. Bhoi lagi kena uthibole napare kena. Ei, zo. Iman hali ase. Wow. Wow. Thik se than na. Iman hali ase. Uthibo napai. Bishi hali ase. Bhoi lage. Aiya, guys. Cho, dikhi ase na, guys? Enke. Etu dikha tu Sirem bosti. Sirem bosti enka dikhi ase de. Aro tate dikha tu Aizuto. Ami khan Aizuto. Enka dikhi ase de. Guys, dikhi ase na? Ekdam sundor hoi. Aiya. Ete pura dikhi ase de. Ekdam sundor. Over moja. Apni khan bi Tijpam bosti te ahi kena Fresh air khai kena jabi de. Aro yate pra alag jaga bi bishi dikhi ase. Apni khan bi time paise koile ahi kena visit kuribi de. Ekdum bhal ase. Oi, niche te enka dikhi ase. Hey, hello, oi. Enka dikhi ase na, ekdum sundor. Over moja ase de, guys. Chalo, guys. Yate poila army khan muri kena thaka laga dead body rakha tu apni khan ke dikhai dibo de. Chalo, enka ase de, guys. Enka ase hoile bi bhal para na dikhi hoise oi. Enka. Enka ase de, guys. Apni khan bi dikhi ase koile puri kena sai sabi. Aro etu bi enka ase de. Chalo guys, ami khan la youth khan pra enka poila forefathers khan laga ghor. Nongshikimi te enka baba khan loi kena poila laga ghor khan dekhai di ase. Enka. Tai khan enka likhi di kena thaka tu. Enka ase de. Chalo guys, ami khan etia tu aro wapas jai jabole ase ghor te. To apni khan last tak sai dia karne apni khan ke bishi thanks ase de, aro next vlog, next video te aro log kuribo. Bhal para thakibo apni khan bi. Hey, cho, see you.